Bandang penklan susu ia ke parti berbandang lak bantri syid remah kenek election MLA arjar arpulai kepadang don setang kumbakat tu kene benai bandang ia penkrek keseng United Democratic Party hari boy hene kesengi ketah ke Sauteri Kurisau arjar arpuar kalau penlong ia ke General Council jong ke parti ha ke bagi nongkit kam nagi santeli constituency kilawan bani syempenta ha kene ke jengelang. Hagen yang kesengi nak liang jonggi nongilam jong parti nak kita kisan teliki konstituensi kilapan pau baka parti UDP kandai ke wai nagi parti ke bakalanya pau ke jela batkan long ru kumju atem riboy dak basim ru ya karai ban ya tristom nak bentaban pun urlong ya kejing angnut bat kejing temu ban yo ayalam ya sorkar jela hagen election banwan Susu hagen yang kesengi nak liang jong parti kala yo ru ban pen scam mi kinongkit kam ki batamai jong district kabalalong hadin baka samoy trikam jongki kala kudno ha ke balapan scam ye kini kinong kit kam ki bathamai do secretary jong parti Dr. Jemino Mongtha banamar ba ke jing trikam jong presiden baru general secretary kedang biang bat kedang laban pentelun baha bat ban peniat baha ki kam jong parti lajit biang ye kiju kata yo ba don bok komdet kung presiden bar ba Michael Karunai kumu general secretary nang tala jidru ye kiwe kinong kit kam ki bathamai na ke banta ki kerdan trikam bapher da ke bajidru yo ba balajit rani ubeu MDC jong nongpo constituency ku working president ke parti UDP Riboy na pedeng jong kiwe pat ki sangut ki balabat ye kam kum ki working president ke parti na them Riboy si Pak Michael Karunai kemudian Secretary Chief Advisor Pak Romel Masar what is that? Presiden ke parti uba donbok komdaj ulong ba shibun ba ki kam ki bakari buah distrik ke haban trei ye ki kam ki ba bat ki badan kam ye ke jing kersan jong ki paj ba kum ke jing temu ban bu ye ke kasino hari buah distrik ka jing pet put ke bala jandu bun ki jaka hari buah distrik ka jing dawa ye ke ILP ke ba ke jing rung jing mi ki briu ki banambar ka dei na po hari buah distrik nanta ke jing temu ban wanra ye ke lentirel ke bahap ye nengkong na hari buah distrik bat kiwe ki ba ke jela ka don kam ban trei penbahan nengkong na them hari buah distrik Jangan konstitusi, bat jom kerja mau di konstitusi kepada jom ke blok tu. Lalu ada dia keren hak jadi bat ke ILP kebagi bat jom ke tahun ke tahun ke sama di dawa. Ham loग kita nongkong ke entry point ke start nak ribuan district. Lalu dia keren hak jadi bat kini ke kasino ham loग kan. Kadang hapo jom ke ribuan district. Nanti di baru dia tip hai kata. Lalu dia keren bat hak railway head. Kepada ke wake issue ke ba sistem hawan kalian ke sorgaru kumno ban urlong ban petrikam dia ya gini ke bentang hai ke dan kadang apa jauh ke ribuan distrik naga kadang kidan pun ke por kanam syai ngaban kedeu ke wake ke wake rehi iba kum ke ribuan distrik kidan kini issue ke ba khia ke ba krau ke ba kta ya ke bahang miat ke ya ke im jauh ke ribu ke jalan kidan apa jauh ke ribuan distrik kum tang idan kami ya ke jintli kajian trelang, kajian ajimut, kajian senranlang, kajian snoktilang, hagi bertahan tu bun jom kaneka, kam parti kajian kenamba, rengkat bat kaneka thong ke bangiran, bat kata dalam nak bertahan bat berklan, ya ke parti yang buat jaga ribuan distrik, hamur santli ke serku, bat kumjuru, omta mungkin susai gini ki kartong, dalam tak kaneka election arjar apply ke balik election, Henry, bagi penpoi ki, lamba bagi treship ham. Jong ilang balo, xiao tong jong jinjong, bau arajar fulai. Om tang yo ki MLA, naga UDP hapo jong ribuan district. Henry ni Trump ni Islam ni angon, bau arajar fulai kas government ke banguan kan dehi belum ban hit na ka parti UDP hapo ke jalan ke jalan ni. Jadi ini mai ni simon baru len. Idon bau pangidon i presiden i bakerteng idon bau kemudian Bendre kapok kejongi kum ke parti UDP nado arajar khatlai
Naman pengitam yo ban sei yaki MLA yaki MDC mo naki constituency boker Henry nentau sedang pada nasoba kali kena sedang kepada Donbok shisha iba Donbok but ni orang akan pareng patient based but nak jing syak shitom nak ada jong pi berkaitan pun ke pengiadan lang akan di Ripohi District ni iba ke UDP Ripohi District menta kelas 8 biar but sukumen sibun ba kini kiri orang ma na ki constituency boper jong Ripohi kiri upaukan na ki kenhon boper kilawan ban penyaso ban ni kum ke parti UDP na syukwa ban mau hang ni haus nem khat kendai spa anyo kuar ada tu kapor keseng kebing jongi ke DKP Chelsea nilayo ban sei hadu lai kuar mud ki MLA na ki constituency boper akan ke jela ke jongi lai kuar mud ada tu kapor na keseng DKP Chelsea ban halian balapan kudno ya keseng DKP Chelsea haus nem khat kendai spa anyo pendrio ada tu kapor kini kibadon akan dikasih APA Chelsea lesing apoino shani bercatai bat kapas montana kalomba kinong yang iba hakman jong kini ke parti riulong ke jongi ilayo ban penetli yang ya kini ke parti riulong ke jongi bat usnem khat khnai spa na penyo ilayo ban seng ya kini ke parti UDP bat hadir kata haus nem khat khnai spa na ku pra ilayo ban sei ya kumba arpo pun ki MLA naki constituency boper akan ke jela ke jongi berkata kata haus nem khat khnai spa na ku pra ban ngit skam ba kani ke jinglong ke jiman ke jengki phalo ha ka bai dei ba ke sunchar ke khada akan ke jela ke jongi ni naki dak kishin ba ke UDP haus nem arhajar arpulai lese akan sayo ban yu lakam jong ke jing sunchar akan ke jela ke jongi di menin ke singi nilai don kawai ke jingelang jongki nongelang jong ke UDP ban benta masywa ban ONGP bakat sadon sakawai ke jingelang ke sipo terik bakini ki MLA jong ke UDP bagi MLA negi parti boper ki MDC lu lawan ban penyaso bani ki sadon kita ke jinge kendo ke sipo terik mentau benai ban hadir kini sayo ia ban syong kita ke State Election Committee akaba kini ki candidate kiba nakalian jongpi kum ke district lajit nakini ki likely ki constituency ru ki sara akan ke State Election Committee ban bisa shim ya karai ba hadu banjit ya ki kertong naki constituency boper ban bikman hak assembly election arhajar arpulai dengan danjing artetin ba arhajar arpulai kandai kesnem jong ke parti UDP ke jongi awak abang ipai syagani ke jela ke jongi ke makalong mentah abang ipet ya ke jinglong ke jingman ilai ba bon palat kini ke jingien bon ki problems nilai ke bakong san dengi mentah kum ke parti ke lomba nyimdei ban describe tangi kita di problems ni don kam ban describe ru ya ki solutions kelentian ke jongi san post nem kalalen no mentah ni haban perkhat ya kelentian jongi kum ke chat penri kum ke state san post nem nang ni syakmat bat kum ke parti menta ni kam don ke simpen kre aku bai dei bakani ke manifesto je ke parti aku baki mathong je ke parti ini bu hakani ke manifesto bat ke bakongsan ke lomba nak liang jongpi ki nong yang ki ba hakmat kambe je ke parti non hot nilayo banjir ikinong kitkam nilayo slow ya ke report ba kita ki unit ki boper layo ban constitute ha kini ki circle ki boper nele ke pakongsan kamde e ba kata ke jimpan klan ta mengi yo e ta ki unit nele pakongsan ke lomba ngintip ya kita ki issue ki ba mengi kum ke parti ini keren nang ni syakmat kata ke lomba pakongsan ba bakal ban sothi ha ki palpa nong chok shnong jong kani ke jela mengalia ke jongi